Sami! Munawari ndapfuye. Oya. Ubundi surinde. None se ko mbona wavunaguritse wabaye iki? Ubundi se uturutse? Ndeka mukobwa we. Cyanjye ni birebire. None se uruwina? Oya. Ntabwo ndi wina. Gashaka ahantu nicara. Daddy, show. Chérie, nako papa Christelle. Ubwo se no mazina yose uvuze niri uhamagara. Wapi sinkoyeshye pe. Nanjye ubwanjye ntago nziryo uhamagaye. None se ubwo muri ayo yose urahita miri. Ntago mbizi pe ariko buriya papa Chris. Ni naryo rivugitse neza. Ikizamini rero bagiye kugitsirwa. Ngo ntsindwa? Mana we. Ntabwo namenye ko narindi mu kizamini. None se mwa bita bandi. Je nitwa umukobwa. Umukobwa koko. None si wanyu nina? Iwacu ni hafi aha rwose. Ahubwo se wanyemerera ukaza tukajya nkagucumbikira. Oya. Amuntu ushaka kugora. Ngwino tugende ntabwo waba ngoye. Haguruka dore nta handi ufite ho kujya kandi urembye. Urabona bitazagukoraho koko. Oya nta kibazo tugende. Uruva mu kibazo cya mbere cyakurashye. Oya. None se? Oya. None se second sitting ntiyemewe? Okay. Ngaho subiramo. Dale. Ariko ikizagamo cyane. Ari bije. Thank you, Daddy. Oh no. Thank you, honey. Honey, right now he's returning. It's your queen. Daddy jena. Oh, honey. What did you? Ubundi wakomeretse he wakomeretse ute? Urumye n'umubiri wose. Kujyana cyane amakuru cyane. Yo. Reka nzashyushye tuzi gukandira ndabona wanegekaye rwose. Urabukoze. Twatuze twari dushyushye. Gaho kandi turebe.
itonde ndikubabara. Uri kubabara se? Humura mama ntabwo ari ubugome. Ntabwo ari ubugome. Ntabwo ari ubugome ihangane. Ihangane ngo kandi turebe ko hatara agatoki. Ariko ubundi wabaye iki? Ndika wa muntu we. Aba ni abagome. Kandi harimo na databuja. Niwe wangize gutya. Batirika, mpambire murena. Ariko ntigihari. Ariko bo ibi bintu mushaka kunkorera ni biki koko? Gera vuba. Tirebe. Ibi bintu ni biki koko mushaka kunkorera? Tugenda gwe. Ni biki mushaka kunkorera koko? Possible. Ako bose. Ubu mushaka kugira kuki? Ariko Chake hon, gubitire umuntu w'inama. Baransagariye barankunda. Basiga ndege isenzegera. Uti shobuja niwe yakugize gutya? Databuja. Araguhemukiye cyane. None se wundi ufite aho kuba? Waratesetse rwose. Ariko humura nzagufasha kugeza igihe uzoroherwa ukashaka aho kuba. Wakoze cyane. Ariko koko mana y'inangana mwirukana iki koko? Wabaye ari inzirakarengane. Iki cyaha cyazamvaho gute koko? Ubonye niyo mutega amatwi nkumva n'icyo yashaka kumbwira. Yewe. Nagende. Umva muko. Wambinze ko ndabiyo ariyo nga. Bango katujyana. Komera. Nikomere. None se uruwahe? Yewe. Sindi uwino ariko mpamaze igihe. Yewe. Njye nitwa umukobwa. Wese bakwitana. Yewe. Njye banyita Tereza ariko kera nkiri gatoya. Banyitaga Teddy. Ariko ndumva no barje nakigumanira. Gusa njye naje no mpunga. Niyo mpamvu ntashaka ko izina ryanjye rimenyekana. Niyo mpamvu risha mbese. Nuko. Waje wumva iki se kandi? Yewe, wa mukobwa we ni birebire. Teretse mfite akanya. Nta kibazo. Halo? Wiriwe neza agafaranga wanje. Wiriwe neza ikidamu wanje. Nyiriwe. None se? Uri mu rugo ngo nze nkurebe ko ngushaka. Ndi mu rugo ariko ni mugaya gatoya n'abagiye. Ariko niba ubona byihutirwa cyane wambira mugakureba nimugoroba. Oya gafara birihutirwa cyane ndetse. Okay, ngaba bahuka nta kibazo. Sawa urakoze ndaje kanitegure nzi.
yewe erega nkora ibiraka bitandukanye ahubwo ubaye ufite akazi wampa akazi nkakora Ibihe biraka. Ibi nko gukora amajaride no gufura n'imyenda n'ibindi byinshi bitandukanye ngenda bikora rwose byose urabizi mbese? Byose ndabizi ndabikora. Akanimero kawe nzajya nguhamagara. Nta kibazo rwose akanimero ko ndakaguha nta kibazo. Nzajya nguhamagara rwose ujye umbwira rwose. Musa dose. Cyane no gitetse. Nese hano urumva ninda wagitetse kandi usko turi hano kwenda. Kiraryoshye cyane. Cyoherwa ubu. Nose narumo nta uraza gushanura. Shize kwa yangiye. Babona hazanane. Ndashaka kunyigira. Amakuru Yes. urakomeye. Ade. Ndakumva. Ibintu ade. Siko ngumanye. Ariko siko ibintu koze. Yadukora. Ubantoneti, siko dahari. Batoye ntiyagukuramo akotsa uko. Uziko nsigaye numva utamvye iruhande. Umva nicaye mu rugo. Ngeze aho numva ngiye gusandara neza. Ndavuga ntenga nze murebe niyo nagusuza gusa basi ngahita nigendera. Yego rambo. Noneho usubiyeyo. Ugende ari ikibazo gikomeye ufite n'ubwo za kureba amazi Yego. Mbese amafaranga araboneka. nta kibazo araboneka ndasa. Mbabara ubusubiye. Sare kanye ndagutegereje.